sebanyak 30 hewan kurban dengan rincian sebagai berikut. Yang pertama, 11 ekor sapi Bali Super. Yang kedua, 4 ekor sapi limosin. Yang ketiga, 1 ekor sapi limosin super. Dan yang terakhir, 14 ekor kambing. Dengan jumlah keseluruhan adalah 16 ekor sapi dan 14 ekor kambing. Dengan ini kami ucapkan jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum kepada seluruh sahibul kurban yang kembali mempercayai dan mengamanahi pesantren Intan Ilmu sebagai tempat penyembelihan dan penyaluran daging hewan kurban. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalasnya dengan sebaik-baik balasan. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kami informasikan pula bahwa insya Allah pada hari ini yang bertindak sebagai imam dan khotib kita adalah pimpinan pesantren Intan Ilmu Bartokuala, Kalimantan Selatan, Kiai Haji Ahmad Zainuddin Al-Banjari hafizahullahu taala. Beliau insya Allah akan membawakan tema khutbah kekuatan tauhid dalam kisah berkurban. Dan insya Allah salat akan kita mulai pukul 7.15 waktu Indonesia bagian tengah. Kemudian kami informasikan pula bahwa insya Allah pada hari ini yang bertindak sebagai khotib dan imam salat Idul Adha adalah pimpinan kita. Pimpinan pesantren Intan Ilmu Bartokuala, Kalimantan Selatan, Kiai Haji Ahmad Zainuddin Al-Banjari hafizahullahu taala, dengan membawakan tema khutbah kekuatan tauhid dalam kisah berkurban. Dan insya Allah salat akan kita mulai pukul 7.15 waktu Indonesia bagian tengah. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan. Kami selaku panitia ibadah kurban dan salat Idul Adha 1445 Hijriah mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Semoga seluruh amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأجل على ما هدانا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أقيموا صفوفكم واعتدلوا سووا الصفوف استووا أتموا الصف الأول فالأول. Bismillah, Alhamdulillah. Untuk mengingatkan kembali tata cara salat Idul Adha, maka yang pertama seorang berniat di dalam hati, kemudian menghadap kiblat, kemudian bertakbir takbiratul ihram. Lalu setelah itu bertakbir dengan takbir tambahan. Kemudian setelah itu imam membaca Al-Fatihah dan surat dan mengerjakan sholat seperti biasa. Kemudian selanjutnya bertakbir, takbir perpindahan, dan kemudian takbir tambahan lagi. Lalu mengerjakan sholat seperti biasa. Istau, istau. Tanadharu, ke belakang sedikit. Samakan, ratakan, ke belakang sedikit. Allahu Akbar.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أحبتي المسلمون عافاني الله وإياكم أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوه في السر والعلانية اتقوه في السر والعلانية قال الله تعالى في القرآن الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Wahai kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala baik di dalam kesendirian ataupun di tengah orang banyak. Bertakwalah kepada Allah saat sendirian ataupun di tengah orang banyak. Sesungguhnya takwa adalah sebab terbesar seseorang mendapatkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan untuknya jalan keluar dari apapun permasalahan yang dia hadapi, dan niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rezeki selalu kepadanya dari arah yang tidak disangka-sangkanya. Ahibbatil muslimun, afanillahu wa iyyakum. Kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Hari ini tanggal 10 Dzulhijjah 1445 Hijriah adalah hari agung bagi kaum muslimin, hari yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, afdalul ayyami 'indallah yaumun nahr wa yaumul qar. Hari yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah hari nahar, menyembelih hewan kurban tanggal 10 Dzulhijjah, dan hari-hari tasyrik. Hari ini adalah hari yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, a'zamul ayyami 'indallah yaumun nahr wa yaumul qir. Hari yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah hari nahar, hari menyembelih hewan kurban, dan hari-hari tasyrik.
Hari ini adalah hari raya kaum muslimin. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Yaumu Arafah wa yaumun nahar wa ayyamut tasyrik, Iduna ahlul Islam wa hunna ayyamu aklin wa syurb." Hari Arafah dan hari Nahar tanggal 10 Dzulhijjah dan hari-hari tasyrik adalah hari raya kaum muslimin. Hari-hari tersebut adalah hari-hari untuk makan dan minum, untuk bersuka cita. Hari ini adalah hari raya yang terbaik yang pernah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat manusia, umat Islam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menggantikan seluruh hari raya yang pernah ada di atas muka bumi ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallah qad abdalakum bihima khairan minhuma yaumul fitr wa yaumul adha." Sesungguhnya wahai orang-orang kota Madinah yang memiliki 2 hari yang mereka bersuka cita di dalamnya sebagai hari raya, sesungguhnya Allah telah menjadikan untuk kalian 2 hari yang lebih baik daripada 2 hari yang kalian bersuka cita padanya, yaitu hari raya Idul Adha dan hari raya Idul Fitri. Ahibbatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Hari ini, hari Nahar, tanggal 10 Dzulhijjah adalah Yaumul Hajjil Akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di waktu hari Nahar di atas ontanya Hamra Mukhadramah yang berwarna merah mukhadram, dan beliau berkata, "Hadzal yaum yaumul hajjil akbar." Hari ini adalah hari haji akbar. Oleh karena itu, ahibatil muslimun, afanillah wa iyyakum, kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, bersukacitalah di hari-hari ini, bergembiralah di hari-hari ini. Perbanyaklah berzikir, bertakbir, bertahmid, bertahlil di hari-hari ini sebagai bentuk pengagungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bersukacitalah dengan makan, minum, berkumpul, bersenang gembira bersama para sahabat, para keluarga dan orang tua. Ahibbatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Adapun tema khutbah pada kesempatan kali ini adalah quwwatut tauhid, kekuatan tauhid. Ahibbatil muslimun, hari ini adalah hari menyembelih hewan kurban, dan hewan kurban disembelih adalah merupakan sunnah Nabi Ibrahim alaihi salam, millat Ibrahim, yang mana Nabi Ibrahim alaihi salam adalah seorang yang ahli tauhid. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal musyrikin syakiran li'an'amih ijtabahu wa hadahu min wa hadah." Yang artinya sesungguhnya Nabi Ibrahim adalah pemimpin bagi orang-orang yang bertauhid. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wa idz ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama." Dan ingatlah ketika ketika Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Ibrahim alaihissalam dengan beberapa kalimat perintah dan larangan, lalu Nabi Ibrahim melaksanakannya dengan sempurna. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inni ja'iluka lin-nasi imama." Wahai Ibrahim, aku menjadikan untukmu sebagai imam di dalam tauhid. Dan ajaran Nabi Ibrahim wajib bagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikutinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma auhayna ilaik." Kemudian kami wahyukan kepada engkau, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin." Kami wahyukan kepada engkau, wahai Muhammad, salawatu Rabbi wa salamuhu wa barakatuhu alaih, hendaklah engkau
mengikuti ajaran Nabi Ibrahim. Mengikuti ajaran Nabi Ibrahim. Dan bukanlah Nabi Ibrahim termasuk orang-orang yang mensyirikkan Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau adalah seorang yang bertauhid. Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Bukanlah Nabi Ibrahim seorang Yahudi yang mensyirikkan Allah, seorang Nasrani yang mensyirikkan Allah, akan tetapi Nabi Ibrahim hanif, lurus, tegak ibadah hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala juga berfirman, Qul sadaqallah, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, wa ma kana minal musyrikin. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah telah berkata benar. Allah telah berkata benar. Ikutilah ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam oleh kalian seluruhnya. Sungguh Nabi Ibrahim bukanlah orang yang mensyirikkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibbatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Di dalam kisah Nabi Ibrahim terdapat quwwatut tauhid, kekuatan tauhid. Terdapat kekuatan tauhid yang mana dengan kekuatan tersebut akhirnya terdapat syaja'ah, keberanian untuk berdakwah tauhid, untuk mempertahankan tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Nabi Ibrahim berkata kepada kaumnya, "Idz qala li abihi wa qaumih, ma hadhihi at-tamathil antum laha aakifun." Ingatlah ketika Nabi Ibrahim berkata kepada bapaknya dan kaumnya, "Berhala-berhala apa yang kalian i'tikaf di sini?" Kemudian kaumnya menjawab, "Kami mendapati nenek moyang kami seperti ini." Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, menceritakan Nabi Ibrahim bagaimana kekuatan tauhidnya, bagaimana keberaniannya di dalam menegakkan tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, "Watallah la'aqidannakum." Demi Allah, sungguh aku akan hancurkan, aku akan berbuat tipu daya kepada berhala-berhala yang kalian sembah ini. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam menghancurkan seluruh berhala. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam meninggalkan berhala yang paling besar. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam didatangkan oleh Namrud dan kaumnya. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam mengatakan, kalian tanya saja siapa yang menghancurkan berhala-berhala tersebut. Manukisu ala ru'usin. Laqad alimta ma haula'i yantiqun. Kemudian mereka tertunduk malu. Wahai Ibrahim, engkau tahu berhala ini tidak berbicara. Kemudian Nabi Ibrahim mengatakan, "Afata'buduna min dunillah ma la yanfa'uk wa la yadurruk." Apakah kalian beribadah kepada selain Allah yang tidak bisa memberikan manfaat kepada kalian, tidak bisa memberikan mudarat kepada kalian? Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Celaka bagi kalian, kecelakaan bagi kalian. Kenapa kalian beribadah kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala? Qalu harriquh wansuru alihatakum. Kemudian mereka mengatakan, kalau begitu kita bakar Nabi Ibrahim dan kita bela Tuhan-Tuhan kita. Kemudian diriwayatkan dengan beberapa riwayat di dalam tafsir Imam Ibnu Katsir rahimahullah, semua penduduk membawa kayu bakar, bahkan sampai seorang perempuan yang sakit bernazar apabila dia sembuh dari sakitnya, dia akan bawa kayu bakar untuk membakar Ibrahim. Perempuan-perempuan yang belum hamil, dia bernazar kalau seandainya dia hamil, maka dia akan membawa kayu bakar untuk membakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam pada itu, Nabi Ibrahim alaihissalam dilontar dengan manjaniq. Kemudian saat dilantar, Nabi Ibrahim berkata, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Hanya Allah yang menolongku dan Allah sebaik-baik penolong. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil."
qalaha Ibrahim hina ulqiya finnar. Ucapan hasbi Allah wa ni'mal wakil adalah ucapan yang dibaca oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dilemparkan ke dalam api. Dan qalaha Muhammadun salawatu rabbi wassalamuhu wa barakatuh alaih. Dikatakan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hina qalu innan nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazaduhum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesungguhnya semua orang sudah berkumpul untuk menyerang kalian di kota Madinah, maka tidaklah mereka takut, mereka semakin semangat, mereka semakin berani, bertambah keimanan mereka. Dan mereka mengatakan, hasbunallah wa ni'mal wakil. Saat Nabi Ibrahim dilempar, kemudian Jibril menawarkan pertolongan. Qala ba'du salaf, hina ulqiya Ibrahimu finnar, ja'a Jibril arada lahu al-aun. Qala alaka hajah, alaka hajah. Qala Ibrahimu alaihi salatu wassalam, amma ilaika fala, amma minallahi fabala. Ketika Nabi Ibrahim di atas udara saat dilemparkan dengan pelontar untuk masuk ke dalam api, Jibril alaihissalam menawarkan pertolongan. Apakah engkau perlu hajat kepadaku, wahai Ibrahim? Kemudian Ibrahim alaihissalam mengatakan, adapun aku minta tolong kepada engkau, maka tidak sama sekali. Adapun aku minta pertolongan dari Allah, maka ini adalah yang harusnya aku benar-benar minta kepada Allah. Lihat bagaimana quwwatut tauhid, kekuatan tauhid, pemberani di dalam memperjuangkan tauhid, tawakal, hanya bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala, benar-benar bersandar qalbunya kepada Allah, tidak pernah bersandar kepada sebab. Kemudian sabar di dalam menghadapi ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim memang pantas alaihi salam untuk menjadi qudwah, contoh, suri tauladan di dalam tauhid. Lihat ketika Ibrahim alaihissalam meletakkan Hajar alaihissalam dengan Ismail alaihissalam di lembah Bakkah yang tidak ada manusia, bahkan tidak ada apa-apa, sesuatu apapun. Beliau tinggalkan anak istrinya di situ atas perintah Allah. Sampai-sampai Hajar berkata, ya Ibrahim, atatrukuna bihadzal wadi. Wahai Ibrahim alaihissalam, apakah engkau meninggalkan kami di lembah ini? La ins wala syai, yang mana di lembah ini tidak ada manusia satupun, bahkan tidak ada apa-apapun. Qalat dzalika miraran. Hajar berkata itu kepada Ibrahim alaihissalam. Ibrahim tetap tegak. Beliau berjalan ke depan, tidak menoleh kepada istrinya dan kepada anak-anaknya. Kemudian Hajar alaihissalam berkata, Allahu amaraka bihadza. Apakah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ini semua? Kemudian Nabi Ibrahim baru menjawab, "Na'am, iya." Kemudian Hajar alaihissalam menjawab, "Idzan lan yudhayya'na." Idzan lan yudhayya'na. Kalau begitu, kalau kita mengerjakan perintah Allah, maka niscaya Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan kita. Wahai kaum muslimin, pelajaran yang kita bisa ambil, taatlah kepada Allah. Taatlah dengan ketaatan yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala, tanpa alasan. Taatnya hanya karena kita hamba Allah. Taatlah kepada Allah walaupun dalam keadaan sulit. Janganlah bermaksiat kepada Allah. Niscaya pasti Allah Subhanahu wa taala lan yudhayya'na abadan, tidak akan pernah menyia-nyiakan kita selamanya. Ahibbatil muslimun, a'adhanillah wa iyyakum. Adapun kisah ketiga dari Nabi Ibrahim, yaitu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam mendapatkan anak Ismail setelah 86 tahun. Falamma balagha ma'ahu sa'ya,
ketika Ismail sudah dewasa, anak yang ditunggu-tunggu ini benar-benar sudah menjadi kebanggaan orang tuanya. Allah menguji kecintaan dan tauhid Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuk fanzur madza tara. Wahai anakku sayang, aku bermimpi. Lihat, hanya sekedar mimpi. Nabi Ibrahim alaihissalam percaya dengan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Aku bermimpi, aku menyembelih engkau wahai Ibrahim, wahai Ismail. Apa pendapat engkau? Sang anak yang halim, yang sangat penyabar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, mengatakan, ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai bapakku, kerjakan yang diperintahkan untukmu. Engkau akan mendapati aku termasuk orang-orang yang sabar. Lamma aslama wa tallahu lil jabin. Ketika kedua-duanya berserah diri, Nabi Ismail berrebah diri. Nabi Ismail siap untuk menyembelih anaknya. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ayya Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Wahai Ibrahim, sungguh engkau telah membenarkan mimpimu sebagai wahyu. Sesungguhnya demikianlah kami memberikan ganjaran kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Wahai kaum muslimin, jadilah hamba Allah yang bukan hanya sekedar mengadakan perintah, yang bukan hanya sekedar menjauhi larangan, tetapi berbuat ihsanlah kepada Allah. Berbuat ihsanlah kepada Allah. Taatilah Allah dengan ketaatan yang mutlak tanpa ada alasan. Alasannya cuma satu, kami hamba Allah Subhanahu wa taala. Makanya Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dilempar ke dalam api tadi, Nabi Ibrahim mengatakan, Allah, innaka fis samai ilahun wahid. Ya Allah, engkau di langit adalah Tuhan yang esa. Wa ana fil ardi a'buduka wahid. Dan aku di dunia satu-satunya yang beribadah kepada engkau. Beginilah kuwatut tauhid. Beginilah kekuatan tauhid. Jangan takut kalau orang bertauhid, menjalankan perintah Allah, bersandar diri hanya kepada Allah, maka niscaya Allah akan mengurusnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Wardallahumma anil khulafa'ir rasyidin, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, وعن الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحينا على الإيمان وأمتنا على الإيمان. اللهم أحينا على كلمة التوحيد لا إله إلا الله وأمتنا على كلمة التauhid la ilaha illallah. Ya Allah, hidupkan kami di atas iman, di atas tauhid la ilaha illallah, dan wafatkan kami di atas iman, di atas tauhid la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wa ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan saya ingatkan untuk para perempuan, sebagaimana Rasulullah SAW di dalam khutbah Id, beliau mengingatkan untuk para perempuan, ya ma'syaran nisa, wahai para perempuan, wahai para perempuan, wahai para perempuan, aktsirna istighfar, tasaddaqna wa aktsirna istighfar. Perbanyaklah bersedekah, perbanyaklah bersedekah, perbanyaklah bersedekah. Dan perbanyaklah mengucapkan astaghfirullah, astaghfirullah, fa inni ra'aitukunna aktsara ahlin nar. Sesungguhnya aku melihat kalian adalah makhluk-makhluk Allah yang paling banyak menghuni api nerakanya Allah Subhanahu wa taala.
aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal jawadul karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.